evening and welcome all to UBC Missions Conference 2025. A kelakelieu Khrista za 2025 nu nieko zekelie rei chüya. Uko cha mu merü keba kemhie di uko Mission Conference hau tsoliete mu süla Niepuu pezie. Uko therie nu tsali kro chü di Niepuu rüsuolie nyü. Mha kekra donu, u khie u mhura mha kekra donu chü ba di, u cie puotei kecü hadi vor cie sü Niepuu die rünyülieketuo, sü Niepuu rüsuolieketuo vorkecü hanu, u kele kemedoko tesüpie Niepuu kitsa mehoshü di, uko puo rüsuokecü nu, u tsali nu shierei, kecha rei lievi puotei kephrüko nu shierei, Niepuu uko rüchü kesashü mu uko cie sü shierei uko pete se kesü, se kelie chülie thenyü. Uko therie nu rüsuo chülie nu, tsali khu puo, As the Deer Pant, a ruopfü n menguya, hau keze kelietuo me. puoe uko la siashü, puo kekhrie kide zha mu u ngo shi. U keze, tsali khu 195, 195. Niepuu Jisu Khrista ki di hau kelie di uko Niepuu kekhrieko rei le kesashü me. U pete keze sie thalie me. Chashülietuo. Kemesa kekhrie Niepuu, n kekhrie ngukemezhie hako ha zha thor ngu thor we. No hieko kephoumamia zo shie khriepie ha thede chüshü. Hieko bu cie zo no vor di Niepuu, n mhodzü nu n rüsuoliekevi tsiu n die nunu Niepuu hieko bu Niepuu hieko pfhüliekevi tei puo ngukelie la n thezie ba we. Mhodzü nu lerkelie hau ze di Niepuu hieko kelhou hau se vo n krus phi nu shüya we. Hieko bu n kekhrie ngu pezhaliecie. Hieko bu n kekhrie le pezhaliecie. Mu Niepuu no hieko kekie hieko bu süsü ngumetsü sako kelieu chüliecie. Cie zo puorhi kekreikecü nu n rüsuotuo di n lie chütuo di hieko vor ba we. No Niepuu n zapu chütuo, Niepuu n kekhrie dze se di Niepuu kezatuo, puorhi kekrei zü nu u do tsü chüpfü di lerkelie peteko no chü kemesalie mu Niepuu kenhekelie kekuo khapie chücie. Rüsuotei hau nu Niepuu Jihova lerkelie kemhie, n pfhü vorkelie kemhie di Niepuu no hieko mengu süsü chüpie hieko chü di, Niepuu hieko zapu hau geinu no cie zü rüsuo hau nunu zayie chülie mu, rüsuo hau bu mhodzü nu liekeshü, n mhodzü nu n neikelie rüsuo puo chülieketuo la no hieko chü kemesaliecie, mu no hieko khruohishücie. Mha pete khapie n pele di Jisu rhakelieu za nu chashüya we. Amen. Ba lalie vite. Jisu Khrista u rhakelieu za nu cie zü, Niepuu rüsuotuo di vorkelie peteko zekelie süsü chüya. Uko mhathochie hauha rhüse par di nu, kepu mu cha vorkecü kemhie di, nieko kehoupuo zo shierei puotei hau nu, puotei hauha le pezha mu Niepuu rüsuotuo di lerkelie hau la nieko kenei nu nieko zelieya. Huomia ciezü vor tsolie mo, u mhatho la nunu vorlie kemo rei nyi, derei süko zo shierei Niepuu bu japie tsüphrekelieu chülie mu, ciezü lerkelieko nieko bu, Niepuu bu japie nieko peteko tsüshükelieu chüliecie kecü se kezashüya we. Uko conference tei hau nu, mission boardko rhüse par di nu, uko ki zhapu chüshüketuo, Niepuu liethomia state kekreikecü nunu vasishü mu uko vor di puorhi kekreikecü nu uko ki Niepuu die se kezashütuo di vor ba mu ciezü liro uko Dr. John Samuel, puo Niepuu die se zhapu chüshütuo. Dr. John Samuel liro, puo cieki CEO Tent Ministry Hyderabad nu CEO chü ba mu puko organization hauha liro Niepuu liethomia India nu thechü kehoupuo nu Niepuu liethomiako training khapie u tsüshü, isidi u bu vocational ministry süko nunu Niepuu ketsepie lietho chükeba süsü sishü ba mu uko kemeyietho liro tent making ministry kecü süsü ngulie. Puo liro, sü rübei mo cieki uko mhathochie nu thukeshü kemhie di Sion Fellowship Church nu associate pastor rei chükeba süsü siliete. Puo shüphrü liro, kerietho liro puo civil engineering graduate puo mu, mhatho hau nunu Niepuu puo kekie süsü silie di puo UBS nu vorlie. Mu hieko Pune nu phrükeba ki UBS nu hieko pete seminary puo nunu phrü puo hieko sie nunu vor mu, sidi UBS nunu puo BD chülie. Süsie la vo di Fuller Theological Seminary nunu puo Doctorate of Missiology süsü chülie di, Niepuu cieki Hyderabad nu puo cha kekreikecü nu Niepuu lie chü ba. Puo kimia liro Navina isi mu puorei tent ministry nu petha bayakecü süsü pu unie nuo puo ba Ashish mu puo liro cieki biomedical engineering computer nu puo shüphrü süsü chükeba, puo dze süsü silie mu, puo vor di Niepuu zhapu chüshüketuo hau nu uko kehoupuorei theja ngulieketuo pele mu merü ba we. Dr. John Samuel, we are privileged to have you in our midst this conference. We have been praying for you and we've been looking forward to what God has in store for us through you. And you have been in our prayers till this evening also, and we are glad that you are here. I would like to invite you to kindly stand where you are, so that the congregation can welcome you. And at the same time, on behalf of the church, we would like to give you a small token, so kindly stand and receive the token. Yeah, God bless you. Uko cie mhathochieko tsidi puo sie puo di kese so di chüla vokelie süsü chülietuo mu, ketho die kephrü Dr. Sieketuo Zephrü bu khor di ketho die phrüshü süsiu Sito bu zhapu tei puo selie, sidi zhapu tsaliko kese so di sekelie süsü chülietuo. Ketho die keze phrüshüketuo liro, Mhakechüko chapter 18, uko speaker message inu chüshü. Mhakechüko chapter 18 hau cha zate, a süla hau chapter verse 1 nunu 4 ketso, süsie verse 18 nunu 20, süsie 24 nunu 28 ketso phrüshütuo. Hau sie Paul-e Athen nunu Korinth nu vota, sünu puo Judamia puo Akila kecü Pontu nunu kelhoumia puo ze keselie, sümhodzü zaki nu puo kimia Priskila ze di Itali nu vor ba. Kekreilamonyü Klaudia Judamia pete bu Rom nunu tuota nu keta la Paul unie mehotuo vo. Puorei unie mhatho kemhie chüya tsüla, puo unie ze bata, unie pfheki chüya kezhamia phre zo tsüla uko keze mhachü bata. Süki puo Sabat metsi synagogue nunu uko rüchü di Judamia mu Greekmia haphi. Verse 18-u, Antiok nu lakevor, Paul telhe sünu ba di kepeleko ze kekhota sidi Priskila mu Akila unie zelie di ru geinu Siria tsa vota. Siro hajü puo thuo puo die puo la Kenkria nunu puo tsü thiewa. Uko vor Efesa tsolie tse Paul Priskila mu Akila nie pie bawa di synagogue nu vo Judamia ze kerüchü. Süki uko puo bu uko ze ba sashünu cha, derei puo mvüta. Verse 24-u. Apollo mhatho. Judamia puo puo za Apollo kecü puo Alexandriamia puo Efesa nu vor puo diepu si mu ketholeshü si pevi kecü puo. Puo Niepuu chau pie pethapükeliemia puo, puo Johan mia baptaiz kechüu dze rübei kesi zorei, puo rhie chü Jisu dze kethoko pu tuo mu pethayakezha puo. Puoe thepfu se di synagogue nu diepu, derei Priskila mu Akila unie puo die sikelie ki, unie puo ze kinu vo di Ukepenuopfü chau dze pu tuo sapie puo pethashü. Sitse Apollo Akaia tsatie vonyü sietse kepelemiako puo chü kethepushü mu kepethakelieko bu puo zelie nu di leshü puo thu sashü. Puo sünu vorlie tse ngukemezhie nunu pelekelieko khruohi phishü. Kekreilamonyü puoe mechüu mhodzü nu puo dieko se di Jisue Khrista zo kecü ketholeshü nunu tha kemecie tuopie kiekeshü geinu Judako die va pejüwa. Kepenuopfü die kerünyüko pete bu theja ngukelie chüliecie. Jisu Khrista u rhakelie za nu peteko kelushüyawe mu puotei kevi hau pie a tsü lashü di, a bu lakor di nieko mhodzü nu thaliekevi khakeshü la, Kepenuopfü pezie siro, u kehou pezie we. A thie liro, uko leshüki dze pu motatuo. Uko May khrü nunu, Shalom Sunday nhie nu khor di süko kepukecü chütatuo. Derei puotei kezhü hayo nu mhaca kenie se di kezakeshü chülie nyü. Kerieu liro, Ukepenuopfü kidipuorei u khrie shi mu puo kekuo, puo mhasi kidipuorei zha shikecü sü se di zapu chüshünyü. 2018 cie a bu nu kiedi uko leshükiyo nu kekhruohicie di a kie, a rei a nei di pfhekhokelie chülie. Derei thachü zhü ki ze a thuo a le pejü sekecü tei ze kese, kielie di chülie lhote nhie kecü, ketso rei le kecü tei rei ze kese we. Derei u krünuo rei u petha, u kehou nunu rei u petha mu sikevor mhie. U thuo kevi kekuo puo nu chüta ba mo, Kepenuopfü ruopfü geinu zotuo kecü sü a nu ki vor mu, teicie thenieu tsilie di thethau nu parthate, mu puotei voketa pete nu a thuo a le pejü kecü sü tsata mo, derei Kepenuopfü kekuo mu Kepenuopfü khroshüyakezha sü ngu vi miemie kecü sü chü vor we mu süla thie sü se di zapu chüshünyü uko donu mia huo a mhie di, u thuo le pejü zhü huorei ba mo kishi derei, die ze nu pashü liro, tuoshü liro, Ukepenuopfü uko khroshü zotuo kecü sü, puo ruopfüu thuo rielietuo kecü sü se di zapu chüshüzhie we. Kenieu liro, Kielie di Dimasa kepelemiako ze kepekro mu, kesi peviko lie mu, kekrotho kevorko nu, u kenei se puo liro, uko krütako Dimasa Baptist Association, krütako ro kie tsüke ba phre, Doyapur mu chü kepenuo ki ba phre mu süla, va puo nunu kesi hau chülie mo derei puotei, teicie huo se di, kepfhü kerüchü kevo nu, kekhrietholie mu sidi u nou mhapuorei kevie mo di se kezakecü süko rei chülie. Mu sikevo nu uko tsopfhü, uko mha kekra nu kemenga se keba süko rei ngu pevi miemie sa, kuokelie chülie mu süla nu, u nou kenyü rei kra miemie uko la nu sikecü puorei u gei vor we mu. Puotei voketako nu, mha kro puo se di u krütamia u kehou nu krütako rei ze keza di, a thuo a kiate nu si vor mu thie conference tei hau nu, uko Dimasa Mission hau liro uko mission kewetho puo te nhie kecü le mu puotei voketako nu mha kekra rei, chü vorlie, Ukepenuopfü kekhrie nu. Derei tsie tuo la kephi nu, uko Dimasa Baptist Mission hau khruohipie uko bu, uko thuo uko themia khruohiliekevi sü thau nu parlie tse, sü kidepuorei vituo shikecü sü nunyü sü se khor di kezashüzhie, uko, mhacha, pete nu zo shierei thachü, puo nu rei, uko, puo tu di hau, meti di bakecü sü ngu mo. Süki raka thau nu shierei thachü, Kepenuopfü die phrükecü nu rei themia tsa phi, siro infrastructure mha kekra nu uko, kemenga se zhü derei, uko kehou rei n zü sie hieko, kecü nu uko krütako ze di fundraise kro puo rei chü di, uko mission compound nu la, mha khro kevor nu uko themia kro puo, u za vi se di mha khashü mu u kehou rei, süki raka nu kekhruohishü di ki kenie chülie mu sidi süko se di, tsie uko association khrokhro nunu Bible translationko rei vo kitsüko se di chü ba mu süla association nu khruohishücie. Khunhie puo uko thuo la lata zo shierei, ukoe uko thuo uko khruohilietuo nhie mu uko thuo uko kehou mezalietuo nhie kecü sü keleu nunu, u nounyü sü se khor kezashüzhie a puotei kese ci zotuo mu Kepenuopfü bu japie u kehou tsüshü mu uko mhachü la kephi nu puo ruopfü bu uko ze si tuolie thenyü nieko pezie. Tsie uko Niepuu die kerünyü nu kertatuo, uko mia pete rei kekra die si phre ba, mu puo kekra die nu zhapu chükecü süsü chütuo, di mia puo kenie la u die nunu vatsakecü süsü chü votuo mu, nieko bu kecha nu uko die kepu la shierei mu a la cha baciekecü se kezashüya. Now I invite Dr. John Samuel to kindly come and take the pulpit to share the word of God. Thank you, Pastor Nino, for your kind words and invitation. I also thank the mission board for having me here today. Mission board puorei thie a kiekeshü hau la nieko pezie. I bring greetings from my family, a small family, my wife Navina and our son Ashish. A kikru sünu, a kikru za nu kelukeshü süsü se vo nieko petsoshüya, a kinumia Navina mu a nuo Ashish. They have been praying for this conference. Conference hauha la uko rei kecha chü bawe. And also I bring greetings from the ministry I work with. A lietho chükeba ministry nunu rei kelukeshü süsü se vor nieko petsoshüya. Tent Ministry Hyderabad, where we train missionaries to be tent making missionaries. Hyderabad nu tent making ministry sünu mhachükeba sü za nu kelukeshü se vor petsoya. It is a great joy for me to be here and share God's word. Vor di Niepuu die kezaliekevi tei hauha la a kenei kezhatho sü hau we. I don't know how it happened, but when I went to Union Biblical Seminary, I developed friendship with Nagas. Kimhie di chülie shi lelie mo de a UBS nu vokecü ki Nagamiako ze keperokecü süsü chülie. Pastor Nino was our senior, and Dr. Anyu, Sister Wono, and Dr. Kedo, they were my contemporaries, my classmates. Uko kehou nunu kirkecü Reverend Rachülie, süsie Pastor Nino, siro Pastor Kedo, Ono, hieko keze, Ono noko liro hieko keze phrü. So this evening, so I want to be very happy, and I will ask you to open your Bibles to Acts chapter 18, because we are going to read and meditate from these passages. A nei se bawe, mu tsiezü uko keze di, Mhakechüko thuthe 18 nunu Niepuu die se kezakecü chülietuo. So we know Paul. Paul was a missionary and going from one place to another place and preaching God's word. Paul-e missionary mia puo chü di thechü luki haki rüve di nu zhapu chü. He was a person who was against the gospel, but when he encountered Christ, he became promoter of Jesus Christ. Puo liro Khrista kepetsu themia puo chü vor, derei puo thenu kedikelie sie, dieliekevi pupie zhapu chükecü themia puo chülie. As a traveling missionary, he was going from one place to another place. Puoe rüve rüvü chü di zhapu chüyakezhamia puo süla thechü luki haki voya. Sharing the gospel and bringing people to his kingdom. Dieliekeviu se keza mu themiako ze Ukepenuopfü kedi nu vorkecü chü. So now we meditate upon one place called Corinth, what had happened. Puoe thechü puo, Berea? Corinth. Corinth. Corinth ikecü thechü puo nu vor. And verse 1 says, "After this, Paul left Athens and went to Corinth." Mhakechüko thetha 11 nu, puo Athen nunu Corinth nu vo. And verse 2 says, "There he met a Jew named Aquila and a native of Pontus, who had recently come from Italy with his wife Priscilla." Khuso 2 nu, sünu puo Judamia puo Akila ükecü Pontu nu kelhoumia puo ze keselie, sümhodzü zaki nu puo kimia Priskila ze di Itali nunu vor ba. Imagine this situation. Puo thau le si. Paul was a traveling evangelist and he going from one place to another place. Paul-e rüve rüvü chü di zhapu chüyakezhamia puo. And think about this couple, Aquila and Priscilla. Mu kimia nupfu chükecü Akila mu Priscilla unie kikru puo chükeba ngulie. Bible says they are from the place called Pontus. Ketholeshü pukecü unie Pontu ikecü thechü puo nu kelhoumia. And they went to Italy. Unie keze Itali nunu vor. When they were in Italy, the Emperor Claudius asked all the Jewish people to leave Italy. Unie Itali nu keba ki Claudia ikecü, Judamia pete bu Claudia-e Rom nunu tuota nukecü die khashü. So this couple came from Italy, they moved to Corinth. Süla kikru hawa we Itali nunu Corinth nu vo. And Paul went to Corinth. Mu Paul rei Korinth nu vo. What happened here was very interesting, as it says in the verse 3. Khuso 3 nu ngukelie mha kikecü puo chüte shikecü u nei sekecü puo. And because he was a tent maker as they were, Puoe nu dzüpfheki chüyakezhamia puo, mu unie rei süsü chüyakezhamia puo kecü ngulie. He stayed and worked with them. Puoe Paul-e vo di unie ze ba di unie ze mhachü. So naturally it happens. It happens naturally. Süla hau haidi le mo di rhü motuo di chü vorketa puo. So when we go to a new place, Süla we thechü kesa puo nu vo liro, we want to look for our own people. We uthuo u themia pfhütaya. If you go to other country and if you find an Indian, we'll be so happy to meet them. Thechü kekrei puo nu vo di Indiamia ngulie liro, Indiamia phreketa la u nei thortaya. So it so happened like that. Mu hamhie tuokecü puo chüte. Aquila and Priscilla were Jewish people. Akila mu Priskila unie Judamia. So Paul was a Jewish. Paul rei Judamia. And they came together and they stayed together. Ukoe vor keze keselie di keze ba. And one more thing we can notice here. Hanu mha puo ngu sakelie. Bible says both were making tents. Ketholeshü pukecü kenienie rei dzüpfheki chüya isi. So because both were in the same profession, they were able to meet together. Ukoe u mhatho kemhie phrekecü la keze balie. Again, it happens in this way. Mu hau rei hamhie zo. A doctor, when he go to other place and when he meet another doctor, so they will be talking to each other. A doctor, when he went to another place and when he meet another doctor, they meet together. Doctormia puoe thechü kekrei puo nu vo di doctormia puo ze keselie liro ukoe keze u neikecü chütaya. So even me, when I go to a new place, if I find a UBS graduate, always we want to talk and spend time. A rei hakemhie zo thechü kesa puo nu vo di UBS nunu phrükeliemia huo ze kese liro a nei di keze kerüchütaya. In the same way, when Paul went to Corinth, Sükemhie di Paul rei Korinth nu vokecü ki, he met Aquila and Priscilla. They were tent makers, and Paul also knew tent making, so making tents. So they met together and lived together. Puoe vo di Akila mu Priskila unie ze kese, mu unie rei dzüpfheki chüyakezhamia, Paul rei dzüpfheki chüyakezhamia, mu süla uko keze keselie mu keze bakecü sü chülie. The truth is, when people of like-minded people meet together, they can stay together and they can be together. Ketho nu liro, u kele kemhiekecüko vo keselie liro keze balieya mu keze puo chülieya. But there is one difference. Derei sünu mha puo kreikecü puo ba. Paul was a Jew, but he accepted Jesus Christ and he knew that he was the Messiah. He is the Messiah. Paul-e Judamia puo, derei puoe Jisu Khrista silie, mu Jisue Messiah-u kecü puoe pele. But Aquila and Priscilla are still, they are Jewish people, they don't know about Messiah. Akila mu Priskila unie liro Judamia, derei unie Messiah dze si mo. But what happened in verse 4? Derei mha kikecü puo chüte shikecü khuso 4 nu ngulie. On every Sabbath, he reasoned in the synagogue, trying to persuade Jews and Greeks. Süki puo Sabbath metsi synagogue nunu uko rüchü di Judamia mu Greekmia hüphi. So in this verse, we can understand the ministry of Paul. Khuso hau nu uko Paul ministry kikecü puo shikecü ngulie. At this time, what happened was the Jewish people were scattered all over the world. Hateiki liro Judamiako kezapie thechü luki haki tuoketa süsü chü. Wherever they went, if there are 10 Jewish men, they started synagogues. Uko kehoura puo vo rei Judamia thepfumia mia 10 bata liro sünu uko synagogue sedelieya. Yeah, synagogue is nothing but the model of our present day church. Synagogue liro thie teiu nu kehouko rhi zakecü puo. On every Sabbath, all the Jewish men and women, they go to synagogue and they listen from the word of God. Sabbath nhie, Judamia thepfumia rei thenumia rei vo kese kengulie di Ukepenuopfü die rünyükecü chüya. In the synagogue, they read Torah and they discuss on it. Sabbath nhie uko Torah-u phrü di nu sünu puo dzeko kepukecü chüya. And here Bible says he was arguing with both, he is persuading both Jews and Greeks. Khuso hau nu ngukelie, puoe nu Judamia mu Greekmiako hü keba süsü ngulie. So to the synagogue, both Jewish people and also non-Jewish people were invited. Süla hau nu Sabbath, Synagogue nu liro Judamia mu Juda kemomia rei bu vor di kesekelie süsü chülieya. And every Jewish person, he knew who is Abraham, who is Jacob, and who is David. So they know Old Testament. Judamiako liro Ketholeshü Keweu teiki Abraham nuko, Jacob nuko dzeko si pevi phiya. They knew that Messiah is going to come. Ukoe Messiah vorketuo süsü si phreya. Whereas Greeks don't know anything about the Torah or the Old Testament. Derei Greekmiako liro Ketholeshü Keweu dzeko morei Messiah dze süsü mhapuorei siya mo. But here the ministry of Paul was to persuade both Jews and both Greeks and saying that Jesus is Messiah. Derei Paul lietho-u liro puoe Judamiako rei mu Greekmiako ki rei Ukepenuopfü Messiah-u kecü pie pu di uko hü ba. So they were working together. Ukoe keze puo chü di mhachü ba. All the 5 days or 6 days they were working and making tents and building tents and all those things are happening. Zha pengou sorou ukoe keze di dzü pfhekiko chü baya. And on the Sabbath day, that is on Saturday, they go to synagogue and read the scriptures, the Old Testament. Derei Sabbath nhie liro ukoe vo di ketho dieu phrü baya. They discuss the Old Testament, Bible, and then persuade both Greeks and Jews. Uko Ketholeshü Keweu dzeko phrü di Judamiako rei mu Greekmiako rei hükecü chüya. So this is the mission or ministry that is happening in Corinth. Mu Corinth nu ministry liro hamhie di chüzhü. And now, with this background, we'll move to verse 18. Khuso 18 nu kerlie liro. So verse 18 says, Paul stayed on in Corinth for some time. Khuso 18 nu Paul telhe sünu ba di kepeleko ze kekhota. In the Bible it is written sometime, but many scholars say it is around 2 years. Puotei hoyo isi di Ketholeshü pu derei ketho nu liro puo teicie kenie ki puo sünu ba. Then Paul left the brothers and sisters and sailed to Syria, and note this point, accompanied by Priscilla and Aquila. Mu sidi Paul-e rüve se Syria tsa vota, de puo rüve sünu Priscilla mu Aquila unie rei puo ze vo. Imagine this scenario. Puotei hauha, puorhi hauha, uko leshü vi. 2 years they worked together. Teicie kenie uko keze ba di mhachü. 2 years they went to the synagogue together. Teicie kenie uko keze synagogue nu vo. In the night time, during the dinner time, they might have discussed all these things on the dining table. Theva mhakecü teiu nu ukoe keze kecü kekrei se chakhrie mha hakoha kerüchü ba pekro. They developed a friendship. Ukoe keze keperokecü süsü chü pevilie. When Paul said, "God is calling me to Syria, I am going to Syria." Paul-e Ukepenuopfü a kie Syria tsa voketuo a kie bate isikecü süsü pukeshü ki. And Aquila and Priscilla said, Aquila mu Priscilla unie rei puo ki pukecü. "We'll also come with you." Hienie rei n ze vortuo we isi. You just imagine how could this couple leave their business in Corinth and willing to follow Paul. Kikru hau ma we kikemhie di unie lhithoko khawa di Paul ze rüve di shikecü uko süsü rükrashü vi. They might have trusted Paul so much. They might have trusted Paul so much. They might have trusted, believed in Paul. Unie Paul pele seta mecie. And they want to learn more from Paul. Mu unie Paul kinu petha pfülie nyükecü süsü chü. And they said, "Paul, wherever you go, we also come with you." Süla unie Paul ki, Paul, no kirapuo votuo shi hienie rei n ze vortuo we isi. So this can happen when we develop friendships in our workplaces. We u mhatho chü nu keze keperokecü süsü chü pevilie liro mha hauha chülieya. So in our workplaces, most of the time we think that only pastors or evangelists should share the gospel. U mhatho chü nu we puotei kekra tsatie pastorko morei evangelistko tho dieliekeviu se keza tsü mese isi di letaya. But I tell you, you are the gospel. Derei nieko pezie we, niekoe chülie vi bakecü la. You are the living gospel. Rheikecü dieliekeviu sü nieko te. Wherever you go, you carry Christ with you. No nieko kirapuo vo shierei, niekoe Khrista ze tuo zo. Not only to the church, but where you work, you carry Jesus Christ. Kehouki nu rübei mo, derei nie no mhatho kirapuo chü ba shi, no sünu Khrista ze voya. In some places, you can open up and tell about Jesus Christ. Thechü huo nu we u kekha dzü di we Khrista dze pulie vi. In some places, it may not be possible to share anything in our workplace. Thechü huo nu we u mhatho chü nu dieliekevi süsü ze, se kezaketuo chülieya mo. But when we develop a friendship Derei we keperokecü khriethokecü süsü chülieta liro, with nominal Christians, with non-Christians, anybody, when we develop friendship, they trust us and they listen to us. Pelekemomia morei ketheza di kehoumia chüyakezhamia rei, we u ze keperokecü süsü chü pevilieta liro, we dieliekevi zakeshü ki ukoe u peletaya. In the history of Christianity, Khristamia kelhou dzeu nu mehoshü liro, it is not only missionaries and pastors, but even believers, they shared the gospel to others, and many people came to know the Lord. Pastorko mu evangelistko rübei dieliekeviu se keza mo, derei kepelemia pete dieliekevi süsü se kezakeshü geinu mia kekra Khrista kepele nu vorlie. Once you believe in Jesus Christ, No Jisu Khrista pelelieta liro, you are his witness. No puo zhapumia te. Not only in the church, but in the place of your workplace. Kehouki nu rübei mo, derei vo n mhatho chü nu. In the shop, Dukan nu zo shierei. Wherever you go, No kehoura puo vo rei, you have to carry Christ and you are his witness. No Khrista ze di vorkecü süsü chü morosuote, mu no puo zhapumia. So the story did not end here. Thedzeu haki hanu tsita mo. So here we see the verses from 24 onwards. Khuso 24 mu sükhro nu meho lashü liro ngulietuo. Aquila and Priscilla moved from Corinth to Ephesus. Akila mu Priscilla unie Corinth nunu Efesa nu vo. And from Ephesus, Paul left them and he went to another place. Efesa nu Paul-e unie khaba di rüve thechü kekrei puo nu vote. In the Ephesus, only Aquila and Priscilla, they were living. Efesa nu Akila mu Priscilla unie rübei ba. God in his sovereignty did one more thing. Derei Ukepenuopfüe puo keko nunu mha puo chü lashü. So in verse 24 it says, Khuso 24 nu, Meanwhile, a Jew named Apollos, a native of Alexandria, came to Ephesus. Judamia puo Apollo ikecümia puo Efesa nu vor. And it is said about him that he is the native of Alexandria. Puo dze pusakecü puo Alexandriamia puo isi. So Alexandria was a place where there is a lot of education institutions were there. Alexandria thechü hau nu liro, leshü mhasi tsatie petayakezha leshüki kekra baya. So something like present day Oxford University. Hau liro thie teiu nu Oxford University mhie kecü puo te. So these people from Alexandria, they are very much well learned people. Alexandria nu kevormiako liro u shüphrü tsatie mhasi se baya. And it says that he was a learned man. Mu hanu pukecü puoe mhasi sekecü, mhasi phikecü mia puo isi. And it says, with a thorough knowledge of the scriptures. Mu khuso 24 nu pusakecü, ketholeshü si pevi sekecü mia puo isi. So Aquila and Priscilla were workers. They were making tents, and that is their job and that is their work. Akila mu Priskila unie mhatho liro, dzüpfheki chüyakezhamia mu süsü unie mhatho. Whereas the Apollos was a learned man and he knew the scriptures very well. Derei Apollo liro mhakesimia puo te, mu ketholeshü rei si pevi sekecümia puo. And in one sense, I can say he is a Bible college graduate. Mu a thuo puliekevi puo liro puo Bible dze tsatie phrülie di, sünu graduate chükeliemia puo kecü ngulie. But Aquila, Priscilla never went to a Bible college. Akila mu Priskila unie liro Bible college nu va puorei vo mo. But whatever they knew, they learned from their parents and from Apostle Paul. Unie sikelieko liro unie krünuoko mu Apostle Paul kinu rübei zo. So now what happened here? Mu mha kikecü puo chüte shi meho lashü. Verse 25 onwards. Khuso 25 mu sükhroko mehoshü liro ngulie. So he had been instructed in the way of the Lord and spoke with great fervor and taught about Jesus accurately, though he knew only the baptism of John. Verse 25. Khuso 25 nu, puo Niepuu chau pie pethapfükeliemia puo, puo Johan mia baptize kechüu dze rübei kesi zorei, puo rhiecü Jisu dze kethoko pu tuo mu pethayakezha puo. So this great man, he studied in Alexandria. Alexandria thechü hau nunu phrükelie themia kemeyiemia puo. He knew all the scriptures. Puoe ketholeshü dze pete si. He had a fervor to share the scriptures to the people. Puoe puo siedzemia, puo ketholeshü dze pie puliekevi puo siedzemia nyikecümia puo. He was talking about Jesus Christ. He was talking about Jesus Christ. Puoe Jisu Khrista dze pie pu zhapu chüya. But one problem was, Derei puo kerie puo liro, he knew only baptism of John. Puoe Johan mia baptize chüyakezha mhatho dzeu rübei sikecü zo. So he knew only up to what about Jesus is going to come, but he doesn't know he was Messiah. Puoe Jisu vorketuo sü ketso we si ba, derei Jisue Messiah-u kecü puoe süsü si tso mo. And he began to speak boldly in the synagogue, verse 26. Khuso 26 nu puo synagogue nu thepfu se di die pukecü ngulie. And the second part of verse 26 says, Khuso 26 thelatsa mehoshü liro, when Priscilla and Aquila heard him, Priskila mu Akila unie puo petha bakecü dzeu sikelie ki, they invited him to his home unie puo kie unie ki nu shü. and explained to him the way of God more adequately. Unie sidi meno di Ukepenuopfü chau dze meno di pupie puo kieshü. I'll read the verse again, verse 26, second part. Khuso 26 thelau nu. When Priscilla and Aquila heard him, Akila mu Priskila unie puo dze sikelie ki, they invited him to their home unie ki nu puo kieshü. and explained him the way of God more adequately. Mu sidi Ukepenuopfü chau dze pu toupie puo kieshü. So see what had happened here. Süla hanu mha kikecü puo chü di shi meho lashükhie. There is a Alexandrian graduate came to Ephesus and speaking in the synagogue about scriptures and about Jesus Christ. Alexandria nunu puo shüphrü chükeliemia puo thepfu se di vo di synagogue nu petha ba. And there here, there are common people, workers, making tents was their job. These people were listening to him. Mu hau nu puo pethakeshü nu, miako rei puo die rünyü ba, theli chüyakezhamiako rei puo pethakeshü dieko rünyü ba. But when they heard, they found there is something wrong. Derei uko puo die rünyü keba ki mha puo tso moketa ukoe süsü silie. He did not know that Jesus is Messiah. Puoe nu Jisue Messiah kecü si mo. So they did not argue in the synagogue. Ukoe synagogue nu keti morei kemeyaya mo. They invited them to home for a cup of coffee or tea. Derei ukoe puo kie ze uko kinu vorlie di, cha hie puo chüpie tsü puo dieshü. And then explained the God's ways more adequately. Mu sidi Ukepenuopfü dzeu pu toupie puo kiekeshü süsü chülie. See this scenario. Uko hauha meho meno lashükhie. Ordinary people. Miako. Who never went to Bible school. Bible school leshükiko nu vo motuokecümia. Learned from the feet of Apostle Paul. Apostle Paul pethakeshü die nunu pethapfükelieko. They were teaching to a Bible college graduate. Ukoe Bible leshüki nunu phrükeliemia puo petha bakecü ngulie. So nothing can stop us when we know the Bible and empowered by God's word. We Ukepenuopfü die hauha silieta liro mhapuorei u chakha chüwalie lho. Whether you go to Bible college or you learn from the church or from the pastor or from the TV, if you know the scriptures, you can share with others. We kehouki nu vo di pethapfülie zo shierei, morei Bible school nu vo di pethapfülie zo shierei, we ketho dieu silieta liro sünunu pie zhapu chülie vi. By the way, I am not belittling Bible colleges. They are very good. I am also Bible college graduate. A Bible dze phrükelieko tha ba mo, kekreilamonyü a rei Bible college nu phrükeliemia puo kecü la. But sharing the gospel, witnessing is not limited to clergy, pastors, evangelists, Bible college students. No. Derei ketho die hauha pie pethakecü hauha we, vo di nanyü tsatie krütamiako morei Bible college nu phrükelieko süko zha rübei mokecü ngulie. As I said before, if you know Christ, you can share. A therie nu pukeshü kemhie di, no Khrista silieta liro, no Khrista pupie zhapu chülie vi. So every place you can share the gospel. Kehoura puorei no dieliekeviu se di zhapu chülie vi. Here they shared in their homes. Mu hau nu mehoshü liro ukoe uko kitiekinu nu zhapu chü ba. So I want to tell one more interesting thing. A mhayo puo se di keza lashünyü. If you see verse 1, verse 1 in chapter 18, verse 1. Mhakechüko 18 khuso 1 nu. Verse 2. Mu khuso 2. So the names are Aquila and then his wife Priscilla. Hanu Akila mu Priskila unie dze süsü ngulie. First Aquila and his wife Priscilla. Akila mu süsie puo kimia Priskila. But when we come to verse 26, Khuso 26 nu kerlie liro, it says, hanu pukecü, when Priscilla and Aquila heard him, Priskila mu Akila unie puo die petha die rünyükelie ki isi di pute. Maybe in the beginning, Aquila was more speaking and he was talking about all those things. Therie nu liro Akilae thepfu di mha pu ba mecie. Over the years, 2 years, meeting with Paul and listening from Paul, Teicie kenie ki puo Paul kepetha dieko rünyü di puo ze kerüchü kevor shie. Maybe it is only my imagination. Maybe Priscilla learned so many things and she was very good in learning things. Priskilae mha kekra silieketa süsü chüta mecie mu süla puoe se di keza bata mecie. So now here he wrote Priscilla and then her husband Aquila. Süla khuso 26 kerlie liro Priskila mu puo nupfu Akila isi di pute. So what we can learn from this is, Süla hanu mha puo ngukelie puo liro, whether you are a man or woman, no tso thepfumia morei thenumia zo shierei, it doesn't matter. Süla di mha puorei krei mo. Everybody can share the gospel. Mia kehoupuorei dieliekeviu se kezalie vi. So interestingly here, Mu hau nu liro, so this person, Apollos, he learned from ordinary people. Apolloe mia kinu pethapfükelie süsü ngulie. And then, verse 27 onwards it says, Khuso 27 mu sü khroko, this great man Apollos, Apollo hauha, so learning from Aquila and Priscilla, Akila mu Priskila unie kinu silie. He went to another place called Achaia. Thechü kekrei puo Akaia ikecü thechü nu la vo. And verse 28 it says, Khuso 28 nu pukecü, for he vigorously refuted his Jewish opponents in public debate. Themia mhodzü nu puoe thepfu di ketikecüko nu puoe ketho dieu thepfu di pukemecie, providing from the scriptures that Jesus was the Messiah. Khuso 28, puoe mechü mhodzü nu puo dieko se di Jisue Khrista zo kecü ketholeshü nunu tha kemecie tuopie kieshü. All these years he was talking only about John the Baptist, John's baptism. Ha mhodzü teiko nu, teicieko nu we puoe Johan mia baptize kechüu dze rübei pepu vor. Now learning from Priscilla and Aquila, ordinary people. Priskila mu Akila unie kinunu silieketa shie. Now he went to Achaia. Puoe Akaia nu vo di. And he was confronting with Jewish people who are against the gospel. Puoe Judamia dieliekeviu petsuyakezhamiako ze keti baketa chü. And he was proving that Jesus Christ is Messiah. Mu puoe Jisue Messiah zo kecü süsü thapie uko kie. See this, friends. See this, my dear friends. Hakoha mehoshükhe. If you are a Christian, No Khristamia ta liro, if you accepted Christ, no Jisu Khrista liepie mvie chülieta liro, you are a mission force. Noe mission mhatho nu chüshü morosuokecü. You can go and share the gospel. Noe vo di dieliekeviu se zhapu chülie vi. You can be light in the workplace where you are. No kirapuo n mhatho chü, kirapuo ba shi no sünu kezie puo chülie vi. The commandment that Jesus gave, "Be my witness," is not only for the apostles, but for every one of us. Jisue khakeshü, nieko a zhapumia we idi pukeshü hauha apostleko la rübei mo, di themia pete la we. Many years we are thinking that only few people can share the gospel. Many years we are thinking that only few people can share the gospel. Puo teicie kekra uko themia huoyo rübei dieliekeviu se kezalie vi zo nhie ikecü le baya. But every Christian, they can live the gospel and they can witness the gospel. Derei Khristamia pete rei dieliekeviu se kezalie vi mu dieliekeviu zhapumia chülie vi phre zo. So may God help you to be his witnesses. Ukepenuopfü bu nie khruohishü di nie bu puo zhapumia chücie. Either you are a pastor or evangelist or a church believer. No n tso pastor lievi, evangelist lievi, morei kehou nu tsüphrümia lievi. A man or woman. Thepfumia rei lievi, thenumia rei lievi. A young person or a child, you can be his witnesses. Khristamia rei lievi, nhicunuomia rei lievi, no puo zhapumia chülie vi we. So just I want to challenge you to take this call from the Bible and be his witnesses. Süla a nieko chiekeshü liro, dieliekevi hanu kekieu pfhekholie di puo zhapumia chücie. So let me tell my story. A bu a dze pie nieko ki pushükie. In our ministry in Hyderabad, we train missionaries mostly from North India. Hieko Hyderabad nu hieko mission mhatho liro North India tsatie nu kevormiako train chükecü süsü chüya. At this moment, we have people, Christian workers from Uttar Pradesh and Bihar. Cieki hieko Christian lietho chüyakezhamia UP mu Bihar nunu kevormia kro puo vorketuo jülie ba. They are not well educated. Ukoe shüphrütsa te rei vi phi mo. But they accepted Christ and they want to share the gospel. Derei ukoe Jisu Khrista liepie u vie chülie di nu dieliekeviu se zhapu chünyü ba. Some of them are plumbers, some of them are tile layers. Uko huomia liro dzü puko morei dzülukiko nu mhanya khiekecü themia sikecü kro puo. So when they come to us, we train them how to witness. Mu uko hieko ki vor liro hieko uko pethapie kimhie di zhapu chütuo shi sünu uko dodzüshüya. How to start small prayer fellowship in their home. Uko kitiekinu nunu kimhie di krotse nunu kecha kro sedetuo shikecü se pethaya. And how to lead a Bible study. Kimhie di ketho die pede phrükecüko chütuo shi, ta zetuo shikecü pethaya. They don't have a big, big churches. Uko kehouki zha phiphikecü ba mo. They meet in small houses. Uko ki kecü, kro kecü chü di vo kitiekinu nunu keseyakecü mia phre. Three or four people. Mia kenie kese rübei kepelemia chü di baya. They study the Bible, read the Bible and meditate. Ukoe ketho die phrü mu ketho dieko le medoya. And the rest of the week they will be working with other painters, other owners, other people. Mu dioba do peteu nu liro uko vo di u mhatho kekreikrei cü chütuoya. We tell them how to develop friendship with them and slowly share the gospel with them. Süla hieko uko bu kimhie di vo di themia ze keperokecü do silietuo shikecü se uko petha di uko bu themia ze keperoya. Sharing the gospel is only our responsibility. Uko mhatho liro, dieliekeviu se zhapu chükecü süsü rübei zo. But God opens the hearts and He will make people to accept Him. Ukepenuopfü thenu khrüshülie di nu themia bu puo liepie u vie chüliekevi Ukepenuopfü mhatho. Just sharing is our portion. Sharing is our part. Kezakeshüu liro uko za uko mese. God the Holy Spirit open their hearts and they will accept Christ. Kemesa Ruopfü thuo thenu khrüshüya mu puo thuo themia hüshüya. As we leave this place, may God help us and empower us so that we can be witnesses wherever we are. Uko thechü hau nunu tuo la pra liro, Ukepenuopfü bu uko khruohishü di kehoura puo vo zo shierei uko bu puo zhapumia chülie thenyü. It may be in the church, or it may be in your office, or it may be in the bus, wherever you meet the people. Kehouki nu rei lievi, morei u mhatho chü nu rei lievi, morei kehoura puo themia kehoupuorei ze kesekecü, kehoupuorei ze kezashülievi. May God bless you and thank you for this opportunity to share this word with you. Ukepenuopfü bu japie nieko tsüshücie mu, a bu vor di die hau se kezaliekevi chükeshü la nieko peteko pezie we. May God bless you. Kepenuopfü bu japie nieko tsüshücie. Amen. Amen. Thank you, Dr. John Samuel, for challenging us from the Word of God. May God continue to bless you, your family, and your ministry. Uko Niepuu die geinu theja ngukelie pelewe. Uko thela nu pete keze sie thalie di, tsali khu 245, 245, hie thedze puo pu nyüya, hau kelietuo me. uko mia puopuo kecü rüchükeshü süha pele. Mu sü medzi di uko thela nu keze, u khapie Kepenuopfü dieliekevi lietho nu zhapukecü nu khashü khe. A thuo le ba, uko kepu phi vorketa die puo mhie zo, derei tsiezhü Kepenuopfü kesa sekecü mhie di u rüchü kesa lashüte, uko hadzü rei hauha kepu phi vor, n dzü sie rei kepu phi vor, derei thie uko chükeba mhie di Niepuu lietho we dieu se kezakeshü nu mha puo kesa se di u rüchü menuo se lakeba, u hü kesa la sekeba süha le ba we, mu süla Niepuu we n rüchükeshü a rüchükecü süha pele mu uko mission conference nu uko mengu liro Kepenuopfü bu uko mia puopuo kecü peco lashü, uko chie lashü di uko mha kekra rünyülieya, derei chüzekecü nu kekrei morei dieliekevi zhapukecü nu uko phiha puo tuo kehie lakeshü süha mengu bi ba we, süla uko pete rei rünyükelie mhie, u chiekelie mhie di keze thela nu mechü kechashülie. Niepuu, kitiekinu rei, kehou nu rei, mu a kevo pete nu, no a se n dieliekevi zhapumia chücie kecü uko sü se u kecha chü di thela nu keze mechü kecha chü phrelietuo me, u khapie Niepuu tsü khe. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n pezie we, thetse therhu zapuzayie pete se n tsüya. No kidepuorei vi shi, no kidepuorei u ngo shi, no kidepuorei puotei tuo ki, hieko se morosuokeba süha se hie rüchü kesashü shi, n pezie we. Tsiezhü hieko bu n kituou zhapu geinu hieko mia puopuo kecü, phichüu rei, nhicu rei, Khrista rüchükebau zo shierei, Khrista silieketamia hieko zhapu kechümia zo, mu zhapu kechü nu, dieliekevi zhapu kechü nu hieko zha batuo zokecü, mu hauha nu hie mia puopuo kecü, mia puorei kekie hau nu meliewa suokecü, hauha therhieta suokecü no hie chieshüte we, n pezie we. N lietho zhapu geinu no hieko mia puopuo kecü nu chie kesa lakeshü mu a zo shierei mu hieko kevor pete, kerünyü pete rüchü kesakeshü hauha la nu hie n thezie a. Mu hieko rünyükelie mhie di tuo la pakecü nu hie bu nu hie kevo pete nu zhapumia takecü hauha pete rei hie chüliekevi zhapu süha, hie zha puo ba phrekecü süha si di hie bu, hie zhau si di, hie meseu si di, n lietho kechü nu n zhapu nu tuo kehie sashüliekevi no kekuo kethepfü se hie tsücie. Hieko sikelie mhie di pukeshü nu hie zha puo ba, derei mia nu chü kedikeshü, mia rüchükeshü süha no chüshüya, mu hie bu süha rei le thepfu di hie meseu chüshülie mu chükeshü süha ze di se n pelekewa, se n peleliekevi kekuo kethepfü rei se hie tsücie, n pezie we Niepuu. Hieko tsiezhü kerüsuo mhatho ha hakia nu puo thela chülie di tuo la pakecü nu no n thuo hie ze tuolie mu sikelieko se lhoushüliekevi no hie mia puopuo kecü khroshücie. Ha pete la kethezie pie n tsüshü di Jisu Khrista hie kelakelieu za nu chaya we. Amen. Amen. Kepesikecü teikecü puo selietuo. Program-u uko WhatsApp group nu rei khashüwate mu nieko mia kekra rei program-u ngulie di bate, süla a petse di pu la lhote. Derei tsiezhü liro uko kehou tsilie liro pa di kicie kinu, tei ca he batuo mu tsiezhü refreshment liro AG New Minister Hill, Lerie New Reserve zanuo krothoko keseshüte, merei keshü pete pezie mu pa di uko thenu se di lata mo di pa di kicie kinu keze kerüchü keseshü di keze kekrotho lashücie. Sodu liro afternoon ba kenie ki haki ha session puo batuo. Mu session süha liro chazou themiako rei invite chüshüte, session süha liro interpretation morei translation ba motatuo. Derei English nunu uko resource person Melam, Advocate Melamshuwa Alia puo vor di Legal Challenges and Responses to Christian Persecution in India si morosuo bikecü cayie puo keta hau ha la nu se di Kewhira kehou kekreiko rei invite chüshü mu chazou nu mia vorketuo süha rei pu ba, süla ba kenie session hau nu rei peteko vor di keze kepekro phre lashücie kecü sü se peteko kieshüya mu thehe sie ba di puo tie kehou nu rei uko keze kekrotho latuo mu sünu liro Teshtor Tiuso puo vor zhapu chüshütuo. Ba kenie kehoukelie sie ca he puo batuo mu süsiu nu ba di puo tie kehou nu kehou latuo süla sü rei le bacie mu kehoupuorei program hauha la cha ba di sütuo rei vor session nie nu kepekro phreshücie, peteko pezie ho.